Mga gagamba to papasok dito tapos mag-1 bobo. Kanan ba? Kanan baba. Boy, wag kayong malikot boy, nag-invite akong party po. Okay na nga pa, ang kiti-kiti eh. Sino pa wala? Party ko. Putang ina mo Burnek, dalian mo. Raven. Ito yung Jedel boy, pasali oh. BL. May party na ba yan? Nasa Depota side siya oh. Baba ka doon pre. Dito ka oh. Asan Jedel? Tulay, macro ko, upper tulay na upper tulay. Macro Okay na yan? Image na kayo dyan. Kunin mo. Image na kayo dyan, upper tulay. Yung Shaoli pa. Inga. Upper tulay na, upper tulay. Yung may mga party na dyan, pitik na MX boy, upper tulay muna. Ako sa bagong ninong ko si Ang ilang Pulang. marap kayo boy, yung mga pau dyan boy. King ina nyo, paudex na ako, bahala kayo. Okay na, pitik second image. Pitik second image, manipis pa tayo boss. Hello? 3 to 1, lower tulay lang, lower tulay. Lower tulay. Lower tulay lang. High speed power kick. MH ulit. Pwede na ulit mag-MH. 3, 2, 1, kanan. Hindi na ako makapag-macro. Ayan na macro. Okay nang ina mo. Dito. Okay nang ina mo, crap. Tumigil yung karakter ko. Dito, lower tulay. Push natin tayo. Liwat kanan kayo, boy. Okay lang yun. Sige, mage. Harap, ready one. Up. Harap lang. 3, 2, 1, macro. Macro lang. Lang akit, boy. 3, 2, 1, akit nga. Akit. Harap, ready one. Up. Akit lang to. Up. 3, up. Akyat. 4, up. 5, up. 6, up. Ito ako. 7, up. 8, up. Ite. Mabase lang boy. Ang ina mo, reso pa, tukmul, hindot. Base lang. Base lang. Full box base. Ako yung effect ko boy, nagtatakbuhan pa boy. Madam Lael, lapit ka Madam Lael. Layo mo sa amin. Pwede kayo mate. 3, 2, 1, tara baba. Lower tulay boy, lower tulay. Macro, lower tulay. Baba, sige baba. Op, dito lang. Atras. Ano sila umakit boy? Putang lang yan. Akit lang, taas lang. Yan sila umakit. Poking yun lang yan. Pwede kayo mate. Kaliwat kanan boy, huwag kayo sa gitna. Tapos nakatulala kayo. Kaliwat kanan. Pwede kayo mate, party ko. BL daw, Burnek. Sasalubungin natin yan boy. Saan tayo? Pasok PLK. Pero balik yung ano. PM ah. Silang. Saan sila dun? Bumaba, ikot sila. Dito ba, baba. Lower tulay. Hindi, si Molly. PF, harap, Molly. dalawa. Dito nga, Molly. Lipat ko sa inyo ha, yung PL. Kayo muna. Oh, Ikot sila. PF, patayin nyo to boy. Ito, oh. Nagkukwentuhan. PF lang. Huwag nyo nabulis ng piraso. PF. Saan ka, Molly? Baba tulay nga. MH. Saan tayo? Pababa na sa inyo, papayip na. Eto na, nilur ko, mga bobo. Sige, JTC. Saan mang gagaling? Tingin ka lang makakapag. Ito na. Ako mula. Kaliwa. Three. Kabase ng kalaban. 3, 2, 1, tara harap boy, harap kanan. Harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, palag, 8, up, palag, 9, up,
Palag, 10. Up. Palag, isa pa, ready 1. Up. Iwanan nyo ng EU, 2. Up, boost niyan. 3. Up. O, balik na lower base natin, boy. Lower base natin, takbo na kayo para makapag-RG. Nasa base, power kick, cut speed. Baba na. Baba. Lower tulay natin, boy. Lower tulay. Antara. Kadel nandito. Putang ina mo ha. Papatay mo pa yung kasama ko ha. Lower tulay na natin. Si Cadel nasa base ha. Swordsman. Okay, bahala na yung mga ano dun. 3 to 1, PTK MH. 3 to 1, tara boy, PPF, boy. PF, diretso boy, diretso. Dito. Lower tulay lang boy, lower tulay. Kaliwat kanan. Ba't iniwanan mo sila, Ate Cho? Si Ate Cho ba to? PTK MH. Ilan na lang kayo dyan? 3 na lang kayo? Lang. Nasa lang umikot boy. Tamang naman tayo eh. Mamanggalin dyan sa ano, tapat ah. Dito Trob, dikit sa Arwen. 2 slot kami. Ayun nga, sali mo nga, boss Jinta, nag-ano eh, kailangan eh. Dito ako, banda sa PF. Bisa mo, dalawang Dalawa naman na boy, lugi kami dito boy. Pag bumaba yung kalaban boy. Sa likod. Ilang. Galing kaliwa. MH nga, MH. Harap lang, harapan nyo lang. MH boy, MH, compress. 3 to 1, PF nga, PF. Macro, PF. Ang nasan to mga to? Lower base nga natin. Ito. To lower base natin yan sila boy. Kanan. Okay, Talikod na natin ha. Trob. Okay, lower base lang natin boy. Harap, Buka ka. kalat kayo ha, buka, kalat, buka. Harap, buka. 3, 2, 1, sakit base. Hoy. Ayan sila dyan. Ang kapal-kapal nyo, puki ng inan yan. Ano yan? Puking ina. Harap lang. Kaliwat kanan. Tang inang yan. Ano yan? Tago-tagoan ng gusto, ya. Gusto lamang. Aray mo. Walang boy. Wala na dyan, Ali. Tumikot. Baba kayo, boy. Baba dyan. Baba. Tara sa baba. Okay ng mga yan eh. Ito kayo, mate. Tayo sa baba. Ano yan? Kapal nyo. Wala kayo walang kalaro. Punta mo na lang sa base, magaling pa. Base nila. Pupunta sila sa base nila ngayon. Hindi, nakataas naman tayo. Dahil may ibang tambay dun eh. Ay, dito lang tayo. Okay nang ina, nakakapagod. Yun ang gawin mo, tambay na natin sa base nila. Kaya dito lang tayo. Image kayo ba, image? Yun lang, napatikol. GG tayo dyan. So, ganyan naman takbo mo eh. Galaw. Bakbakan mo na. PF ha, teng, kaliwa. Lang, sa PF yan. Three, 2, 1, trapa PF nga ba? PF. Kaliwa nyo, teng ha.
Ito lang. Sabay pa nga. Ito nga boy, tiles. Macro ko boy, tiles. Naman eh. Naman tao rito eh. Sabay mas market. Ito na, bumaba. Yan na, bumaba na ha. Bumaba. Harap. Ready 1. Up, harap. 2. Up. 3. Up. 4. Pwede nyo na sagutin yan, boss. 5. Up. 6. Up. 7. Up. Palag. 8. Up. 9. Up. Hindi ako makapatay ha. 10. Up. 11. Up. Palag. Palagan nyo boy. Diba trip nyo mga habol yan. Habulin nyo boy. Habulin nyo. Habulin nyo. Kita kits lower tulay boy. Lower tulay na yung mga nasa base boy. Light speed power kick lang. Baba na kayo. Busilaw. Lower tulay natin. Busi mo, Gigi. Ah, may cheer ka pa. Lower tulay. Wala rin si Dono di difference. Kagilan mo pa sila. Lower tulay na boy. Balik na kayo boy. Uy, ba't nag-image ka? Hindi kayo match boy. Dito lang muna boy. Kulang pa tayo boy. 3 2, 1, tara kanan boy. Kanan. Kanan, dito kanan boy. Bumaba sila sa kanilang tulay. Wala, dito lang, tiles lang. Baka kayo konti, atras kayo konti. Pantalin nyo yung arteria boy. Ito lang. Ito lang boy, harapan nyo lang boy. Huwag nyo subsubin boy. Kawawa yung makikiliban sa inyo, tatakbo nyo lang din yan eh. Ito lang. Sila sumugod. Kapal-kapal nyo na. Ayan, boys, dugod sila, oh. Tumama. Harap lang. Sige, ako nasa front. Oh, gagol, biniyo ko, takbo. Ito lang. Ako, wag kayo kumalat iba boy. Wala kaming kasama rito. Pinasok na ng chaos, ha? Pinasok ng chaos. Tiles lang. Tiles. Pinasok na ng chaos, ubos Boy, chaos. tingin macro, harap. Kaliwat ka na, harap. Ge, dito lang, kaliwat ka. Ba't kayo babak kayo? Dito lang, kaliwat ka na. Harapan nyo boy, harap. Ready 1. Up, harap. 2. Up. Harap lang sabi ko boy. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8. Up. Palag. 9. Up. 10. Up. Palag. Harapan nyo lang boy. Sige, harapan nyo. Palagan nyo boy. Kaya? Ayaw nyo naman eh. Iwanan nyo ng iyo mga EPS. Puta, sarap ng iyo doon. Base lang. Base lang boy. Base lang. Nakitinda ako. 3 to 1 upper tuloy nga boy. Upper tuloy. Light speed power kick kayo dyan boy. Upper tuloy. Bossing nung may tatlo sa PT, maraming ano sa amin. Slot. Sige, Trob, salpa ka na sa kanila. Mag-iikot na lang ako. Dito. Pitik image boy. Pitik image. 3 to 1. Tara baba. Baba. Baba pa kanan. Ito boy. Tara lower tuloy boy. Lower tuloy. Lower tuloy lang boy. Lower tuloy lang. Hirap ng ganito. Anong FPS natin, corrupt? Wala na si ano. Ang daming truck, may Arwen. Hindi kayo mate. Nawala si 1.8 boss. Hindi kayo mate. 3 to 1 nakit nga upper tulay. Macro ko upper tulay. Nandyan ba? Ito harap. Ready 1. Up. 2. Up. Kaya 3. Up. Pabulin yung base. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Pabulin yung base. Sa para. Ready 1. Up. O, dito lang boy. Likod ah.
Labas. Nasa likod ba? Macro ko lang. Dikit, pitik image. Lalabas tayo. Lalabas. 3, 2, 1 na to siguro yung dotok. Tumulala, oh. 3, 2, 1, kaliwa. Hoy! Kaliwa! Palilikuran tayo ng kakampi nila. Dito, kaliwa. Kaliwa. Sama tayo dito. Tara, dito, kaliwa. Ito, harapan nyo, boy. Kaliwa, Raduan. Up. Dito lang, boy. Dito lang. Labas lang. Okay, sumunod sa iba, boy. Pag di nyo kagil. Pitik image. Harap lang. Harapan nyo lang. Takbo agad yung iba sa kuweba, ang puta. Harapan nyo lang. Bigay 3, mo 2, nga. 1, upper tulay. 3, Ito. 2, 1, upper tulay. Harap, Raduan. Up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. Harap, boy. Ubus na yun eh. Ayaw nyo ng kills, boy? Palag kayo dyan. Base muna, boy. Base. Base lang muna, boy. Si Juan, ano? Pitik ka image. Image. Ito, sige, anong 1 or 3, 2, 1. Tara, upper tulay, boy. Lower tulay na, boy. Ito. May PT. Baba, lower tulay. Ito na tayo, boy. Three, 2, 1. Tara pa, PF. Lower tulay nila. Lower tulay lang nila. Dito lang, lower tulay lang. Light speed power kick kakaya tayo. Light speed power kick. 3, 2, 1. Akyat. Kaliwa kayo. Papasok tayo pa base. Ang inang kalaban to. Pa-base. Patayin yung mga AFK dyan to, oh. Raduan. Up. Ito lang, boy. Upper tulay na nila, boy. Upper tulay na, boy. Sama-sama tayo, boy. Nandiyan na naman sila, oh. sa kwenta. Sino kayo muna dyan, boy? Alabasin natin, boy. 3, 2, 1. Tara, labas, boy. Tara, hey! Sinubsob ni Chill. Hindi na awat. Ito mo. Putang ina nyo. Bumitaw pala kayo. Gago. Wala. 3, 2, 1. Kaliwa ulit. Kaliwa. Patay. Mahuli ako. Kaliwa. Labas agad kayo, boy. Labas agad dito sa kabila, boy. Kaliwa. Harapan nyo lang, boy. Harapan nyo lang. Piti kayo, mage. 3, 2, 1. Pasukin natin na. 3, 2, 1. Tara, harap. Talubungan na to, boy. Harap, Raduan. Up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. Palag. 7, up. 8, up. Palag. 9, up. 10, up. 11, up. 12, up. Tangina yung takbo ng iba, patalig eh. May skill pati up. Pitik ka image nga agad sa base. Pitik nga, patayin nyo to, boy. Pitik ka image. Image. 3, 2, habulin nito kaliwa. Rap, Raduan. Up. 2, up. 3, up. Palag. Balik na base. Balik na base muna, boy. Base muna. Base. Full back na ako, full back. Pitik ka image. 3, 2, 1. Kanan nga. Kanan. Ito, habulin nyo to, boy. Okay na mo, tamang patay ka ng isa. Habulin nyo to, boy. Habulin nyo, huwag nyo tigilan, boy.
Bulin nyo. O, baba, baba, baba. Baba, lower tulay, boy. Lower tulay lang. Pitik second image. Second image, lower Pag-heal tulay ako. lang, So, boy. ayan. Oh, Palong-palo na naman sa isa, boy. Pitik image. salamat. 3, 2, 1, tara pa PF, boy. Pag makapal, ayun yung harapan. Pag isa, palong-palo kayo. Diretso na, boy. Lower base, boy. Angat, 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 angat. Angat, sige, angat. Angat, red one. Up, angat. Kanan, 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 kanan. Huh. Kanan. Kanan, nakita na kayo dyan, boy. Kanan, dito kalahati, boy. Kalahati. Loob, kalahati kuweba. Kalahati kuweba. Kalahati kuweba. Piti kayo, mate. 3, 2, 1. Tara pa base, pa base, pa base, pa base. Kaliwat kanan, boy. Kaliwat kanan ng harap. Okay. Ito, harapan nyo nasa base, oh. Ito, naka-FK already one. Up. O, tara na. Upper tulay na, boy. Upper tulay na, boy. Upper tulay na, boy. Patayin nyo isang piraso. Upper tulay. Upper tulay. Upper tulay na, boy. Upper tulay. Upper tulay. Yung kaliwat kanan, ha. Harap sa tulay, boy. Para alam nyo yung kaliwat kanan, boy. Hindi kayo, mate. MH. 3, 2, 1, MH. Ito lang. Wala akong MH. 3, 2, 1, tara baba. Baba, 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 baba. Tang, inang alaban to nagtatago. Wow, wow, boy. Doorbase natin, boy. Upper nga. Base natin, boy. Ito harap. Harap, ready one. Up. 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, Nag-iikot ang tangina na yung mga bading. RG sa base, pitik agad damage, boy, pitik agad damage sa base. Pitik kayo damage. Kakaliwa tayo, boy, pitik kayo damage. Damang na sila. Damage. Tara, kaliwa, kaliwa. Bulin nito kaliwa. Kaliwa na, kaliwa. Kaliwa, harap, ready one. Up. 2, up. 2, 3, up. 4, up. Ito, boy. Ito, pa entrance, boy. Ito, harap. Harap, harap, ready one. Up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, Putang up. ina mo. 7, up. Tangina, boy. Nakalubog na ako, boy. Tangina, sino lang nandito, boy? Si Iya, si War, si Chin. Okay, ina. Sina Shaole, sina Jet. Wala kaming kasama, boy. Base lang, boy. Base lang, base lang. Base lang, base lang, base lang. Uwi na base yung iba, boy. Uwi na base yung iba. Hindi ka MH. MH. Kakanan tayo, boy. MH. Dito ang kanan, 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 kanan. Kanan, pwede ka sabay sumipa, boy. May kasabay sumipa. O dito lang, kanto lang. Huy! Nakita na kayo. 3. Ito muna, boy. Kulang tayo. Ito, harapan nyo, boy. Oh. Nilulur lang kayo niyan. Ay. 3, 2, 1. Tara nga. Abante na doon, boy. Abante. Baba na tulay, boy. Wala na palang kalaban dito. Tara, baba na tulay. Rason nyo ulit. Baba tulay, baba. Lower tulay. Jay, pabela ko, Jay. 3, 2, 1. Dito na ba lahat? Piti kayo, may. 3, 2, 1. Tara pa, PF. PF. Kaliwa, kaliwa. Oh, dito lang, dito lang, dito lang. Oh, ho, ho! Ito lang. Harapan nyo nga yung mga yan, boy. Harapan nyo yung mga yan. Harap lang, boy. Harap lang. Ilang piraso lang yan, boy. Isang party lang. O, compress na. Piti kayo MH ulit. Piti kayo MH. 3, 2, ito lang. 3, 2, ito lang. Ito lang. Kaya nyo ba yan, harapan? O, tara, harapan natin, boy. Kakaliwa tayo. 3, 2, 1, kaliwa, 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 kaliwa. Harapan nyo, boy. Kaya harapan nyo nga, okay? Okay, harapan nyo. Walang mga bante. 3, 2, 1, tulak, boy. Harap, harap, ready 1. Up. 2, up. 3, up.
4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, 9 up, 10 up, 11 up, 12 up, 13 up, 14 up, 15 up hanggang lower base boy. Tulak ni boy. Hanggang lower base. 3 to 1 balik na lower tuloy natin boy. Lower tuloy na natin. Lower tuloy na natin. Guys. Masok tuloy sa top boy. Ayaw nyo kasi sumubsob boy eh. Sino yung mga dumaan ng PF boy? Ayos yun ah. Nagtakbuhan sila gago. Lower tulay boy. Baba na kayo boy. Lower tulay. Ito kayo mage. 3, 2, 1. Tara lower base ng kalaban boy. Tara lower base ng kalaban boy. Lower base ng kalaban. Walk ngayon nasa harap boy. Mga nauuna. Sabay-sabay tayo. 3, 2, 1. Tara abante boy. Abante. Tara na. Ang hirap eh. Kurap-kurap, magbibitaw ng MH dito. Dito lang. Lower tulay lang boy. Lower tulay lang. Kaliwat kanan. Huwag kayo sa gitna boy. Lower tulay ng kalaban boy. Saan sila? Taas ba sila? Lang boy. Three. Tuwang kalahati boy. Kalahati, walang ano boy ha, walang magulo boy ha, kalahati lang. Kalahati lang. Okay, dito lang kalahati lang boy. Yan sila mauna boy, kalahati lang boy, kalahati lang. Kalahati, sundot-sundutin nyo lang boy, yung abot nyo lang. Kalahati lang. Kalahati lang. Kalahati lang. Sino magaling lumubog dyan boy? Para. Ha? Harap likod, ready 1. Up. 2. Up. Baba na kagad. Baba agad. Harap likod. Baba. Harap likod. Harap likod. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Harap. 4. Up. Harap. 5. Up. 6. Up. 7. Up. Palag boy. Palagyan mo sa inyo yan boy. Palagan nyo. Iw nyo mga EPS. Iw nyo. Bus tayo. Pauwi na base boy. Gago, hinihingal. Yung iba boy, puta, sobrang sub-sub boy. Wala nang kalaban sa harap nyo, tumatagos pa kayo. Ito lang base. Piti kayo MH sa base, piti kayo MH sa base. May MH ako, kakaliwa tayo. Kakaliwa tayo. Wala kang MH. Okay. Dito ang kaliwa nga, kaliwa. Kaliwa, abulin nyo to boy, kaliwa. Abulin nyo to kaliwa. Harap, ready 1. Up. 2. Para pabulin nyo to boy. Abulin nyo si Kad boy. Abulin nyo si Kad. Ito, pamido. Pagitna. Pagitna, palagan nyo boy. Ito, baba. Baba. Abulin nyo boy. Slow mo. Napatig internet ko. Abulin nyo. Baba. Lower tulay lang boy. Lower tulay. Lower tulay na boy. Nasaan nyo iba? Hindi kayo mate. Papiyo nga ako, rap. MH. Dito, 1 trapa PF. Bantay, PF. Sige, diretso PF. Diretso PF. Galingan nyo lang sumipa sa harap, boy. Skill abante, boy. Diretso upper tulay, boy. Mag-walk yung ibang nasa harap, boy. Tara, diretso abante, harap. Ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4 up, 5 up, angat, 6 up, 7 up, angat, 8 up, 9 up. Ito pa, wala na. O, upper tulay lang, upper tulay. Piti kayo mate. Image. 3, 2, 1, baba, lower tulay. Baba na. Oh, dito lang, atras. Sino magaling sumipa sa harap, boy? Baka may mga nakadahin na dyan, boy. Gago, yung nakabulin nyo isa, boy. Makit kayo, boy. Ayun na, akit na sila, ha. Harap, boy. Akit na sila, boy. Piti kayo, MH. Sasalpukin natin yan, ha. 3, 2, 1, baba. Harap, ready 1. Up. Op, atras. Chill. Puking ina mo, chill.
Ito lang. Pag gumit na sila ulit boy, PTK image boy, harap kayo likod natin ha. Three pa lang ha. 3, 2, 1, tara baba. Babain nyo boy, babain nyo. Subsubin nyo boy. Harap. 3, 2, 1, baba, harap. Ready 1. Up. Tama na. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. 7, up. 8, up. Boost tayo. Na boy, di tayo mananalo ng ganito boy. Putang ina, puro choke point yung gusto boy. Wala akong maasahan din sa harap boy. Ako lang yung sumusuksok boy. Ito lang, base lang boy. Base lang, piti ka image na. Image. May scouter ba sa atin dito? 3, 2, 1, tara kaliwa. Kaliwa tayo boy. Diretso pa base sila boy. May mag-comment sa live ko, umiiyak, nakakaiyak ka talaga kayo boy. Okay nang ina, puro kayo takbuhan. Medal yarn. Upper lang. Piti kayo mate. 3, 2, 1, abante hanggang base boy, abante hanggang base. Huwag nyo gawin shield yung kalaban nyo, ay kakampi nyo boy. Okay pa base. Base, upper tulay nila boy. Upper tulay, tabulin nyo boy. Abulin nyo upper tulay. Ito, bababa pa lang, harap. Ready 1, up, baba, 2, up, 3, up, 4, up, baba, 5, up, abulin ito, 6, up, baba, balik, harap, balik, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, baba, 9, up, 10, up, 11 up, lower tuloy lang ng kalaban boy, wala nang hahabol. Wala nang hahabol. Ito, KT same to. 3, 2, 1, harap kanan, harap, ready 1, up, 2, up, push yan, 3, up, 4, up, balik na, huwag nyo na habulin nyo isa boy, para mas matagal RG nila. 3, 2, 1, PTK mage, akit tayo, PTK mage, 3, 2, 1, akit. May kasamang kasundutan boy, sundutin nyo boy. Pa-base boy. Tira back ha. Pa-base. Harap, ready 1. Up. 2 up. 3 up. Naunahan ko na yan boy. 4 up. 5 up. Wala. 6 up. 7 up. 8 up. Wala. Tanga na, 50 pa yan boy. Base lang muna boy. 50 pa yan. 50 pa yan. Kita kits lower tuloy natin boy, mga nabuhay. Tara, lower base boy, lower base natin boy, lower base na. Sabay tayo ting, isa lang naman. Ano, isa lang. Ako, sino yung party natin, kalas na lang. Lower tulay na, lower tulay. Kita kas lower tulay boy. Side speed power kick kayo sa base boy. Lower tulay guys. Wala na boy, wala na tayong kasama. Lower tulay lang, lower tulay na. Okay na, full box na. PTK mate. 3, 2, 1 pa PF nga boy, PF. Sabay boy, sabay. Huwag nyo gawin shield kakampi nyo boss. Lower tulay lang, dito lang. Lower tulay lang. 3 lang ha. 3, 2, 1. Tracket nga boy. Kata. Bulin nyo harap. 1. Up. 2. Up. Oh, papatrack. Hey! Ay, si Ogs na diretso. Boss, tira balik lang tayo boss. Ang kapal niyan. Kaya nyo ba? Gusto nyo? O tara, gusto nyo boy? 3, 2, 1, harap. Sundutin nyo, harap. Ready 1. Up. 2 up. 3 up. Putang na, kawawa boy. Ginagawa nyo kami shield boy. O, diba? Chok din kayo boy. Wala kayong kasing dyan. Diba? Wala kayong kasing dyan boy. Wala boy, sayang lang boy. Sayang lang akit natin. Ayaw nyo din naman.
Pitik nga MH sa base, pitik MH sa base, full box kayo, pitik MH, habol natin yung kaliwa boy. Pitik MH. Yun, wala tayong kaano dito boy, tara lower to line na boy. Tagal ng RG natin boy. Lower to line na boy. Ilan lang lamang yan no, 50 lang mahigit yan, 60. Kadel ah. Lower to line na natin boy. Full box hit sa baba. Full box sa baba. Pinatira yata. Sino ba yun? Piti kay MH. Kakaliwa tayo boss. Wala na, na tayo boy. Todo na to. 3 to 1 kaliwa. Wait lang, boss. Oh, dito lang, dito lang. Wait lang daw. Wait lang, Dito wait lang, dito lang. lang. Dito lang. Atras muna. Nahawa. Ho, ho, ho! Sige, okay na, okay na. Palo, tara, lower to line na boy. Okay na nga, ilang piraso lang yan boy. Tara, lower to line. Lower to line boy. Ito, may maraming kalaban dito boy. Ito, harap, ready 1, up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, oh, baba, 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 baba. Pero matao sa taas. Piti kay MH. 3, 2, 1, akit nga, akit, sabay-sabay akit boy. Sumama kayo pa akit boy. Kaliwa. Kaliwa, ito harap, ready 1. Pasok base, harap. Pasok base, harap. Kanan, ready 1. Up, iyas. 2. Up, 3. Up, 4. Up. Oh, balik na. Sa paharap, ready 1. Up. 2. Up. Oh, upper to line na boy. Upper to line. Light speed power kick muna. Light speed power kick. Sa base ng kalaban. 3, 2, 1. Piti kay image. 3, 2, 1. Tara, upper to line. Upper to line. Upper to line. 3, 2, 1. Kanan, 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 kanan. Kanan, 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 kanan. Harap, ready 1. Up. 2, up. 3, up. Tang, inantabal nyo boy. Katayin nyo lumubog boss. Ayaw nyo palagan. Pawa sa inyo boss. Bading. Kurapan dyan ka na, wala pa. Ayun, ayun. Pitik nga image sa base. Pitik nga image. May image ba? 3, 2, 1. Tara, baba. Baba na boy. Baba na. Salpok ko na yung salpok ko to. Ganun din eh. Nahihirapan ako eh. Baba, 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 baba. Pa-PF boy. PF lang, PF, PF, PF. Light speed power kick. Kunyari, di nyo nakita. Kunyari, di nyo nakita. Harap kanan. Ready 1. Up. Sapa. 2 up. Galing likod. 3 up. 4 up. O, wag na umabol boy. PF lang. Balik na PF. Balik na PF guys. Pitik second image. PF. Dahil ba namatay oh. Diba? 3, 2, 1. Tara. Upper base na ng kalaban boy. 6 minutes na lang. Baba kay lower to line yung mga namatay. Angat. Ready 1. Up. Kaliwa. Kaliwa 2. Up. 3. Up. To pa sinari 4. Up. Upper to line na boy. Upper to line. Upper to line. Upper to line. Upper to line. 3, 2, 1. Tara baba. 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 Harap. Ready 1. Ready 1. Ready 1. Up. Baba. 2. Up. 3. Up. Baba. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8. Up. Laboy, olas na to, boss. Eh, nakasama sa harap, boss. Full box na sa base, boy. Drop na PU. Piti kay mage. Drop na PU, piti kay mage. 3, 2, 1, kakaliwa tayo, boss. Kaliwa, kaliwa, kaliwa. Kaliwa. Nakakasabay pa ba yung iba? Kaliwa tayo, boss. Kaliwa. Kaliwa, diretso. Kaliwa, poste boy, poste lang, poste. Ito kay MH. MH.
MH, Bitaw, abante bitaw. agad tayo pag MH ha. Nandiyan si Kad. 3, 2, 1, tara abante boy. Ayaw nyo magbitaw. Bitaw, dana. MH, party ko, wala. Thank you. Tara abante na boy. Pa-upper to lane nila boy. Tingin na lang kasi boy. O, harap. Boy, bare duwan. Up. Tangin mo. Sino nung iba, nangunguna, ayaw sumipa. Hindi nang cute. Patay. Bugbog. Boss, sobrang layo ng ng Makase. Pitik nga MH sa base. Pakaliwa ulit tayo. Pitik nga MH 3, 2, 1, kaliwa na. Kaliwa na. Layo ng tornado mo, Tai Chi, boss. Di nyo natitira yung nasa harapan. Pakapal upper tulay lang, harapan nyo yan, Radwan. O, dito lang, pakapal lang, kaya nyo ba lahat yan? Pakapal lang, pitik ka MH. Ano, walang MH, Raboy, palag na to, walang MH. Harap, Radwan. Up, 2, up, 3, up, 4, up. Palag na to, boss. Wait lang boy. Sige mate. Base. Three, Pabi boss. 2, 1, tara kaliwa ulit. Doon lang tayo magsalpukan. Putang image, ping image. Wala kayo MH, sige oh. Labas lang ng kuweba boy, antayan. Okay na boss, okay na. O tara, rekta na base ng kalaban boy, tara, kaliwa. Harap, sige harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, wala talaga boss. Tara, babayan lang tayo sa base boss. Base, piti kayo mate. Nice one. 3, MH na kayo, kabilang party. Drop TU, piti kayo mate. 3, 2, 1, kaliwa, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, harap, pakweba. Kuweba, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, Dito. 4, up, harap, Hindi ako 5, namatay, up, 6, up, Sa 7, kuweba up, kami. 8, up. Ito kaliwa, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up. O, balik na kuweba boy. Kuweba lang boss. Kuweba, balik kuweba. Balik kuweba. Kurap. Balik ko natin to boy. 3, 2, 1, pitik image. Kakaliwa tayo boss. 3, 2, 1, kaliwa. Ito harapan. Kaliwa, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up. Salpukan na to boss. Tara boy, harap. Yung nabulin nyo isang piraso. Utang ka lang ninyo Okay na kawawa sa inyo boss. Tayo magparty. Oh, dito lang, atras, harap. Harap, ready 1, up, Hindi pa kami 2 nag-reset up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, 9 up, 10 up, 11 up, 12 up, 13 up, 14 up, 15 up, bull niyan, 16 up, MH pa, piti ka MH, siya pa, MH, hindi na nabitaw ng MH, boss. MH. Wala na. SG. Wala, hindi na nag-reset. Oran nyo na